Johan nganmi Thuthang ṭha bung 18 cang 1 in 40 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jesuh an kaihnak. Hitiin Jesuh in thla a cam ṭheh hnuah dungthluntu pawl thawn an pok ih Kidron an timi tivate ral ah an feh. Cutawkah hmuan pakhat a um ih Jesuh le a dungthluntu pawl cu cuih hmuan sungah an lut. Cuih hmuan cu Jesuh le a dungthluntu pawl an tonawk ṭheunak a si ruangah a zuartu Judas in khuitawkah a um ti a thei. Curuangah cuih hmuan ahcun Judas cu Rom ralkap bur khat, puithiam upa le Farasi pawl ih thlahmi biakinn kiltu parik pawl thawn hriamnam an keng ih mei-inn le meifar thawn an feh. Jesuh in a parah ziang bangtuk thil a ra thleng ding ti kha a theih ṭheh ruangah hmaiah a va suak ih, "Zoso nan hawl?" tiah a rak sut. Annih in, "Nazareth mi Jesuh," an ti. Jesuh in, "Keimah hi amah cu ka si," a ti. A zuartu Judas cu an kiangah cun a ding. Jesuh in, "Keimah hi amah cu ka si," a timi an theih tikah dunglamah an sip ih leilung ah an tlu. Jesuh in, "Zoso nan hawl?" tiah a sut lala. Annih in, "Nazareth mi Jesuh," tiah an ti thotho. Jesuh in, "Keimah hi amah cu ka si, tiah ka lo sim zo. Keimah in hawl a si ahcun midang hi cu fehter uh," tiah a ti. Hiti ih a tinak cu, "Ka Pa, ka kut sung ih i pekmi cu pakhat hman ka hlohtermi an um lo," a timi kha kimternak dingah a si. Simon Piter in ralnam a kenmi cu a vun zuk ih puithiam sang salpa ih vorhlam hna a sahthlak. Cuih salpa ih hmin cu Malkhas a si. Jesuh in Piter hnenah, "Na ralnam cu a kawm ah thun sal aw. Ka Pa ih i pekmi tuarnak hai hi ka in lo dingah maw si na ruah?" tiah a ti. Annas hmaiah Jesuh an fehpi. Cule Rom ralkap cun an hotu ralbawi le Judah mi palik pawl thawn Jesuh cu an kai. An ṭem hnuah hmaisa bik ah Annas hnenah an fehpi. Annas cu cuih kum ih puithiam sang a ṭuantu Kaiafas nupi ih pa a si. Kaiafas cu mizapi ai ah mi pakhat thih a ṭha sawn tiih Judah hotu pawl hnenih ruahnak petu kha a si. Piter in Jesuh a phatsan. Simon Piter le a dang dungthluntu pakhat in Jesuh kha an thlun. Cuih dungthluntu cu puithiam sang thawn a thei aw zetmi an si ih Jesuh cu a thlun ih puithiam sang ih tual ah a vung feh. Asinain Piter cu kotka lengah a rak um. Cule cuih dungthluntu cu a kir ih kotka kiltu nu cu a va biak hnuah Piter a run luhpi. Kotka kiltu nu in, "Khi pa a thluntu lakah na tel ve a si lo maw?" tiah Piter kha a ti. Piter in, "Ka si lo," tiah a ti. Khua a sih ruangah hnen-um pawl le kiltu palik pawl in meihol in meipual an sep ih dinhmun in meisa an ai. Piter khal cu a va feh ve ih an hnenah dingin meisa a ai ve. Puithiam sang in Jesuh thu a sut. Puithiam sang in Jesuh cu a dungthluntu pawl ih thu le a thuzirhmi thu pawl a sut ciamco. Jesuh in, "Langhngan in mizapi hnenah thu ka sim ringring. Mi tampi an ra khawmnak sinakok ah le biakinnpi ah thu ka zirh ringring. A thup in ziang thu hman ka sim dah lo. Cuti asinain ziangah so thu i sut? Ka thusimmi i theitu pawl kha sut sawn aw, ka simmi an thei ṭheh ko," tiah a ti. Cuti ih a ti tikah cutawk ih a ummi palik pakhat in Jesuh kha a beng ih, "Puithiam sang hnenah ziangtinso cutiin na ṭong ngam?" tiah a ti. Jesuh in, "Ka ṭong sualmi a um ahcun cuih ka ṭong sualmi cu hitawk ih a ummi hmuahhmuah hnenah hin sim hnik. Asinain ka ṭongmi hi a dikmi a si ahcun ziangah so i beng?" tiah a sawn. Cutiin Annas in a ṭemnak phoihsak cuang loin Jesuh cu puithiam sang Kaiafas hnenah a kuat. Piter in Jesuh a phatsan lala. Piter cu cutawkah meisa ai in a ding lai. Culai ah midang pakhat in, "Nang khal hi a dungthluntu lakah pakhat na si ve a si lo maw?" tiah an ti. Piter in, "Ka si lo," a ti. Puithiam sang hnen-um lakih pakhat Piter in a hna a sahtanmi pa ih sungkhat pa in, "Hi Jesuh thawn hmuan sungah ka lo hmu a si lo maw?" tiah a sut. Asinain Piter cun, "Kei ka si lo," a ti thotho. Cutikah ar a khuang. Pilat hmaiah Jesuh an hruai. Zingpit ah Jesuh cu Kaiafas inn ihsin Mangkibawi inn ah an hruai. Judah mi hotu pawl cu an daan vekin thianghlim tein Lantak puai rawl ei an duh ruangah Mangkibawi inn sungah cun an lut lo. Curuangah Pilat cu a va suak ih an hnenah, "Hi pa hi ziang sualnak so a neih?" tiah a sut. Annih in, "Sualnak nei lo sisehla na hnenah hin kan rak hruai lo ding," tiah an sawn. Pilat in an hnenah, "Cuti asile nanmah in hruai uhla, nanmah ih daan vekin a thu cu va rel uh," tiah a ti. Annih in, "Kannih cun mi thah theinak thu kan nei lo," tiah an ti. Jesuh in, "Ziang bangtuk thihnak so ka tuar ding," tiih a rak sim ciami ṭongkam kimnak dingah hi vek ih a cannak cu a si. Pilat cu a inn sungah a lut sal ih Jesuh cu a ko, "Judah siangpahrang na si maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Hi thu i suhmi hi nangmah ih palung a si maw? Midang in ka thu an lo sim ruangah so a si?" tiah a sut. Pilat in, "Judah mi ah maw si i ruat? Ka hnen a lo thlentu hi na miphun le puithiam upa pawl sokhaw an si. Na tuahmi thil cu ziang so a si?" tiah a ti. Jesuh in, "Kei ka uknak ram cu hi leilung tlunah a si lo. Hi leilung tlunah sisehla Judah mi hotu pawl kut sungih thleng lo dingin ka dungthluntu pawl in an do ding. Ka uknak ram cu hi leilung ah a si lo," tiah a ti. Cutikah Pilat in, "Siangpahrang cu na si ngai maw?" tiah a sut. Jesuh in, "Nang cun siangpahrang na si i ti. Leilung ih ka suahsanmi le ka ratsanmi cu thu pakhat lawng a si. Cumi cu thutak sim ding hi a si. Thutak sungih a ummi hmuahhmuah cun ka thusimmi an ngai a si," tiah a ti. Cutikah Pilat in, "Thutak cu ziang so a si?" tiah a sut. Cun Pilat cu misenpi hnenah a va suak sal ih an hnenah cun, "A parah mawhnak thu ka hmu lo. Curuangah daan nan neihmi vekin Lantak puai ah thawngtla pakhatkhat ka lo thlahsak ṭheu. Judah siangpahrang hi lo thlahsak ningla nan duh maw?" tiah a sut. Jesuh that dingin a relcat. Annih in, "Anih thlah kan duh lo, Barabbas thlah kan duh," tiah an au ciamco. Barabbas cu suamhmang a rak si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.